Баграт Аймандага, Порандай Алнан Чухтожезе, Анатолий Камоликов, Кресен фермер Хонин в Тартюстен. Ирепши мол тудырга чаратхан. Үн хайы энектерге болган. Парс ит сүт сатканан кишче, бүгінде хонықты елігі жепас энек. Хойлер икінжі орында болганар. Жепір жылының аразына олардың саны иледі үс барыпсты. 200-ші пасқа жетіріп алдылар. Бүл құрағынар хомы неміз алғанар. 100 инедан 100 құраған. Энектерінен кенестерзе хойлер көп хая керексіпшелер. Кресен фермер Хонин азырғы Республика Марина пішіктері бергенер өк, че комиссия шер асқынақтып болызығы бірбен. Бүкілі алзы Камоликовтерінің 300 гектар. 10 гектарды мал азығын билетепшелер. Бұ күнлерді хой қырғары басталыпсты. Күзетелерге керек шоқ болған. Пұфтыр бұт оқысты Сергей Софьянов еткен. Фермерінің күгініне тің кірпырған. Тұс жеткенді бірде екенжелес жоқ андорық айланған. Хой қырғышын құсты көп жерлерді сағыпшалар. Мал әлері теске тұршалар керге шерер. Шурше біз прайшырды. Балақтинский районды. Анан ам харандызым жөлін қырықшала қызыл шырды. Анан Новоселов шүргі біз, Шушинский шүргі біз, Псковская область, Павлухов городса шүргі біз майыды. Зимовка хомы болған прайха кәседі. Кімнің корма шық болған, кімнің та овес шық болған. И ток тюк көтерілбен тіңсін. Это. И вот только июня-то стабус хойхырыга хакасиады. 1 июня-то. Хойхырыган үшін енже түлері рынок оңдайларына балғылысты. Улуғ үйір болзе, бір хой үшін түлек сала асқынақ боладыр. Кішін үйіріне хырғыбзарға тезен 9 базы үс барыпсе. Санға прайнеме алыпсе. Шол хонық базы шиз хорадығылары. Түк үзің айыз күнірделі алыпша. 9 ар. Шалғыз кізінің күзі бір өріне қырғыбзарға шетпес. Хайды да болысы керек. Тіңгі шылда да біз екі өлін қырғыбыз. Олының менің жәнінің. А тіңгі шылды сентябрі да аны мобилизация парқына кем Украина зар. Ол командир минометтова расчета. Автоматический миномет Василек болшы. Ам ДНР-ді, Авдеевка, хрінді тұршау. Ну, ам, чтобы екөлін қырғыға мен албылғым күзе. Ол пізінші күн екөлін қырғыша біз. Ол железная дорога да тоғынша, ам межвақта болшам. И ам екөлін қырғыша біз. Бір күнде 9 жылар 6-10-8 қой қырғысаладырлар. Фермер алылған түкті, төзі қшастық ішеткен фирма садыбзарға чөптезің ішсалған. Пықтыр үйдек аннан шоқтасқан болған. Ше ол сөзіне тұрыс пен салған, түкті алырға келбен. Түк түзен прай тастап барған. Пүйіл керек хайдеп оларын тұсыла көздер. Қойды тезен хайды да қырғарға керек. Бұт оқыс еділбізі қалым тұқалтынды қарчықтар шығып барадыр. Малыр әзі көнді оттып болмен жалар, үспен жалар, күскіді көдіремі асқанақ болар. Алексей Бергаяков, Алексей Бурнаков, Хабарларға.